Good evening. Aji Sunday devotional laga toh moi video ani bole para nai. Aji revival last service ase. Etu laga toh moi para tak update kuri dibo. Bhal para sabi, Isor laga kotha hunibi, bell bi etia marise. Manu etia toh jama ekta ekta ahi ase de, bhal para sabi de. Give thanks to the Lord and call out to him. Tell the nations what he has done. Sing to him, sing praise to him. Tell about some amazing things he has done. The word of God. Kemene jonga sai ko, kemene jonga kung kune, kemene pun sai la ni. Ubai na wish man ha ba. Kam ho ni la. Hen se chinga kemene ho ni la. Aba ki ba na na. Okay, ya kum. Kamu ko na kum ja, kam na hung ya. Wish man ni kum mayang ki ye. O kum bo ya. Na la, han na ya ko. Wish man ni ko na. Mu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ekta, duita, Isor la awaaz. Apni apni khan ke janai dibole ke yate khara kuri ase. Kali rati 3 to 3:30 te ekta samay Isor para moike uthai dala. Etu samay te Isor la avaz para moike koise, etu pani girai dia tu testify kuri dibi dai koise. Etu karne Joel chapter 2 verse 23 te enika likhina ase, "Be glad then, you children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain faithfully, and he will cause the rain to come down for you, the former rain and the latter rain in the first month." Isor pra apni khan la bosti te alag kam kuri dala. Aro Isor pra narukhi kena apni khan la bosti te, apni khan la jaga te narukhi kena aro bishi la blessings rakhi dia la Isor pra khali testify kuri dai kena etu jaga te khara kuri ase dai. Second point, apni khan ekta line line thaki ase. Charta morung banai na apni khan tu enika kurina thaki ase. Hoile bi etu samay Isor pra apni khan ke koa tu, hey, etu line line mangso te pra nakuribi dai, hoile bi atma te pra apni khan chuchabi dai koise. Atma te pra kuni bhal kam kuribo, atma te pra kuni, atma te pra kuni bishi kam kuribo, atma te chuchabi dai koina etu second point etu ase dai. Third point tu, ite ami khan la pastor pra ena bishi sow seed kuri dise. First Corinthians chapter 3, 6 to 9, apni khan ke di ase dai. Etu tu tai pra aina sow seed kuri dise. Hoile bi, tate water kuribole tu apni khan la duty hoi jaise dai koise. Aji sow seed kuri dise, hoile bi apni khan water nakurile, pani nadile, ekta seed te apni khan sow kurile pani nadile, etu seed tu harai jabo do. Etu nishina aji iman bhal kotha ena apni khan ke sow seed kuri dia tu hodai din water kuribi dai, aru etu ghas tu grow kurina guti dhura la hobole dibi dai koina third point etu ase. Last point tu, apni khan bishi wala blessings lagi ase, bishi wala good health, long life, apni khan la land te, apni khan la bosti te prosperity jabole mon ase koile, humble kurina Isor ke bishi wala bisaribi dai koise. Etu karne, etu loina apni khan ke janai di ase. Huna manu sob ke ashish hobole dibo. May God bless us all. Hallelujah koa ase. Bandar tu ine zoo te rakhile tu sob sai to na. Hoile bi aji tu, aji last fight. Poila moikhan film sai time te bi last fight tu sob manu rukhi to. Atma te last fight. Etu nimite Ishwar pra bi moikhan ke Bible te koina ase. Pastor, ek bar apni mic bi ase hola? Okay, thank you so much. Aji etu bosti te aru new bosti te bi enika duita atma Ishwar laga logote jaise de. Etu nimite moi chinta bi nakuribi. Moikhan Revelation, First Corinthians chapter 15. First Corinthians chapter 15, verse 26. Pastor, ek bar puri dibi. Aisha. Mah khan to pa hi pa ya ti ba. First Corinthians chapter 15, 15 verse 27. 26, no, no, sorry. 20. Laga last enemy tu moria laga ase, jitia laga tate. Satan de, the last enemy that has been destroyed is death. Jisu para he moria tu destroy kura laga ase. Moikhan olop samai tai khan duita family nimite prarthana kuru de. Eku nai, moikhan ki kuribo paribo? Ishwar para anise, Ishwar para loi jaise. Ishwar laga hath te ase hoile bi, tate family khan nimite, bacha khan, maiki khan, papa duita ase. Moi bi etu para jaina prarthana kurise. Aru ete moikhan baro piche te bi anise. Moi la mon bi bishi bikhai, kile moi la ama papa mura time te moi bi jani kinika bikhai koile bi, Ishwar tu moikhan ke orphan rakhi nai de. Etu nimite moikhan awaz ulai kena duita family laga upor nimite Ishwar, bacha khan, maiki khan nimite comfort kuribi de, koina prarthana kuri dibo lage de. Kile, prarthana pra he tai khan laga atma, aru tai khan bi kile, etia tu atma tu tana tani kura la ase. Jabole ase na, buhibole ase na, enika atma bi ase. Enika mura time te. Etu nimite moi khan Ishwar apni pra khushi pra, oh, bacha khan ke bi sai dibi de. Tai khan ke blessing wala holibi. Baba pra bacha khan family ke chari dibi. Apni chari bole nokuribi. Apni pra he hodai din rakhi dibi koina. Moi khan bara tak to right hand uthai na khan prarthana kuri dibi de. Kunba tu naam bi janibo pare, tai khan la naam bi koi na prarthana kuri dibi de. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ishwar, apni pra sai dibi de, hoi de. Moi pra ania laga world rukhibi. Sob manu kon Jisu logote prarthana kuri na ghumai ase etu khan sob tu aru resurrect kuribo koa nishina. Apni aha din te sob apni biswas kura time te resurrect kuribole dibi de koina Jisu laga naam te thanksgiving di kena prarthana kuri di ase. Amen. Jisu tu tai la disciples khan ke eku dia nai. Moi Bible research bishi kuri saise. Tai la disciples khan ke Peter, John, Paul, tai khan ke, "Jo, mati apni ke rakhi dise de. Oh, suna apni ke rakhi dise de. Chandi apni ke. Oh, itu mountain. Oh, itu Galilee, itu, oh, itu boat rakhi de nai no." Jisu tu prarthana rakhi dise de. Itu moi bishi explain nakuribo. John 17. John chapter 17 jai na puribi. Jisu pra moi khan ke kiman morom ase. Tai na muria age te moi khan sob manu khan kon tai khan ke biswas kuribo, itu khan nimite prarthana rakhi dise. Aji moi khan Jerusalem Global Ministry, hodai moi khan Israel khan nimite prarthana kuri de. Kile, Ishwar laga bachan te koise, Psalm number 122, verse 6 and 7, 22 te. Pray for the peace of Jerusalem. Jerusalem nimite apni prarthana kuri dile to, apni bless kuri dile to, apni la nation, apni la family to, Ishwar pra sai dibo pare ase. Itu secret to Singapore khan he janise. Singapore is chotu nation ase. Moi laga spiritual teacher khan Singaporean. Moi khan meeting conference pastor kuri tai khan shikai. Itu bura tu 85 years ase. 5 hours tai tu khara kuribo. Pani du glass khabo aru nuts khan aru itu kotha koi. Moi khan 5 hours teach kura time te buhibole naparile tai koise, "Moi 5 hours khara kuribole parile to apni 5 hours buhibole paribo," koise. Ishwar ke morom kura, aru Israel nimite takhan khara kura. America sabi, alag alag nation sabi, kon China sabi, America, Israel khan ke support kura. Kon Israel khan ke support kura, itu khan tu blessing ase. Moi khan poisa para dibole napare, konba China chukra chukri khan, in future you can go to Israel, go and learn there, agriculture. Alag alag technology, innovation, artificial intelligence, farming, alag alag ase. Kam bi jai na kure, kunba nurse bi jai na kure ase, kunba tu workers itu ghor bana bi jai na kure ase. Itu nishina young people, apni khan bi Israel nimite prarthana hodai kuribi. Aru itu la church tu, moi la prayer tu Israel nimite apni khan prarthana kuribi. Moi pastor ke itu laga PDF pathai dibo, tai laga tai print kuri na tai ke ini puribole dibi. Kile itu la secret ase. Itya apni moi Christian hoi to Paul para koise to, apni paida hua piche de to Israel khan ke napahori de koa ase to. Kile, the salvation is for the Jews koise. Hallelujah. Itu moi khan tu salvation paise. Jesus is our Lord and Savior. Moi khan tu eternal life paise. Moi khan tu hope ekta ase. Moi khan morile bi Jisu aha time te tu moi khan ki logote tai logote bohibole ase. That hope hoile bi Jews khan tu itu nai. Itu nimite moi khan kile church to mission, oh, gospel nimite to kile moi khan mon dangor hobo pare ase. Cho, tate revival dibo ase, crusade dibole ase. Kile mon, moi itu kuribo, itu kuribo, kile kuri ase. Kile atma anile to, apni tu blessing ase to, moi tu blessing ase to. Jesus tu tai la disciple khan ke, "Oh, apni ghor banabi, oh, apni tu horse bi de nai, donkey tak bi," Jesus tu donkey tak bi thake nai pa. Comfort nohoi, Ishwar kam kura tu comfort nohoi de. Christian ekta hua tu apni tu hoi jaise nohoi. Larai, larai, larai thakibole ase. Etu nimite etia tu moikhan atma te moikhan apni khan laga church te, church koile tu sob bosti te Ishwar para ki kobole mon ase, etu moike revelation dise. Etu aha din te moi fasting kura time te etu ke moike dise hoile bi aji moi reveal kuri dibo. Jeremiah chapter 31, verse 31 to 34 ase. Pastor para ekbar puri dibi. Sob manu kan khuli na hunibi. Moi bishi explain nakuribo. Kile Ishwar para tate word di ase apni khan laga bosti te. Kile Ishwar laga word te change kuribole bishi nai. Add kuribole bishi nai. Ishwar laga word to ki ase, etu iman bujibo lage atma te. 31, 31. 31 to 34. Jeremiah 31:31 to 34. Nai Israel hada Juda am phangma zangba shoba cha ha lenghan i ngoi binege shai shabu bai inege. Nai Egypt laibu jumai lakka tuk da malai laiba jumai malai laiba hibaka chipu chipama lengba gangba shoba kaiha hapaya najong kahan. Ngai chumai pahagai nujo chumi ngalai gangba shoba mangtepai shai shabubai inege. Hapa hibak phaiga, hapa hibak phaiga, ngai chuma lenghan gangba shobia hapa hi. Shai shabubai inege, ngai ngalai shakung chumai shuri ga, ada chumai mongtang ga nyangai tuhan. Ngai chumai kalang ngai han, ada chuma ngalai nanga ngai han. Hachikka shinyakaki lophulei chingyo baga nulaja shinyakaki lophulei chaihinaga shambuba yingdu shai ni i ninyu teihan. Hinangka manba kabu longba dashi chumbagi ngai yinghan. Hinangka ngai chumai mang dukan ada hachikka chumai mang tai ai nadambi shai shambubai inige. Thank you, Pastor. Ishwar pra date 19 de moike etu reveal kura laga ase. Date 19 moikhan bujise to na? Rati te moi Ishwar pra moike ahina kotha koi. Ishwar, etu laga bosti te apni ki rakhi dibole mon ase? Ki kitab likhi kena, agreement likhi kena, apni etu laga bosti te, Bamnyu laga bosti te ki rakhi dibole mon ase? Etu Ishwar pra clearly etu nimite moi etu 1926 etu apni khan la bosti la naam bi likhi na ase. Etu covenant banaise de Ishwar pra. Ishwar pra koa tu 31 de. Oh, time punjise. Etia tu moi apni khan ke nutun covenant Israel koa tu moi khan tu Ishwar ke Jesus ke biswas kora tu Israel. Moi khan tu spiritual Israel ase no. Manu etu bishi buji nai. Ketia apni Jesus ke, Jesus is your Lord and Savior, koa time te you are a spiritual Israeli. You are the seed of Abraham, the heirs of Jesus Christ. Etu nimite moikhan Abraham kote thakibo, Jesus kote thakibo, moikhan kote, eki logote thakibole ase no. Tate mistake nai. Jews khan tu etu buji nai to, hoile moikhan tu accept kurise. Kile gospel tu Ishwar pra gospel tu Gentiles khan ke jabi, aru etu khan tu ekta Greek, Romans, Gentiles etu nai. Sob tu Jesus ke janile tu ekta hoise. Etu nimite apni khan la team bi Christ for all koise nohoi? Etu nimite ki jane? Kunba pra etu Christ for all laga motto pra aji sob manu perfect, no perfect, bosti te thaka, town te thaka, officer, non officer, kheti te kam kura, etu khan sob tu ete te jama kuribole para. Ishwar itu la, Ishwar la upor te ahibole para. Ete aina reconcile kuribo para, ete aina wisdom pabole para. Nutun covenant bana ase de Ishwar para. Not according to the covenant that I made with their fathers in the days that I took them by the hand and lead them out the land of Egypt. Apni khan laga, moi khan laga great grandfather khan laga covenant nohoi. Tai khan toh, oh, alag khan ke, moi khan laga tambul khan bi, oh, animism, nodi te, oh, itu nodi laga spirit, oh, itu la mountain laga spirit, bishi hardcore ase no. Itya tak bi, moi khan tambul khan toh itu laga change kura laga bi ase. Tiger hoi jai. Aru suku te itu khanda khan sob morai dise toh. Burma tate bi ekta, Leiyung te bi itu area te bi Somra. Itu khan family, maiki khan bishi sundor olaise. Hoile bi itu khan tai khan toh spirit. Sob laga forefathers bi. Kile tai khan toh atma te tai khan Ishwar la kotha toh loi nai toh. Niyom te loise toh. Moi church jaile toh, moi tithes bhal para dile toh, moi para donate kurile toh, moi para itu uthaile toh, apni moi heaven jabo niki? No! Seriously, I'm telling you, no. Hoile bi kitia Ishwar para ki koi ase? Moi tu tai khan la own mota thakise toh hoile bi. But this is the covenant, itya tu, I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their minds. Ishwar laga ain tu, ete buha aji hunia sob laga revival te aha khan, bacha para loina dangor tak, Ishwar laga ain tu apni moi khan la mind te hali dibo koi ase toh. Apni receive kuribo na nai toh? Ishwar laga atma tu law tu ini misa misi manu ke nahale toh. Moi khan la mind para, moi khan la mind para, heart para, moi khan laga itu mind tu biya hoile tu sob biya hoi toh. Mind tu biya kam bhabna hoile tu biya hoi jai. Mind para chor kuribole mon jaile tu chor, heart para chor jai na chor kure. Good chor kure. Hoile bi mind para, Ishwar, moi khan laga bosti tu, moi khan la church tu, moi khan la youth khan tu, moi khan la council tu, moi khan la bosti tu apni nimite ase de. Mati ete, mati para, bitor para bi, upor para bi, sky tak bi, itu khan sob tu apni para moi khan la ruler hobole dibi. Itu la mind ahibo. Bishi deri nai. Itu la mind nahile toh, Ishwar laga bachan aji moi, Ishwar laga sapha pulpit te kowa toh misa nahobo. It will come to fulfillment. Ishwar ine misa misi revelation na de. Prophecy tu alag alag, prophecy tu 10 years, 20 years, 30 years bi hobo pare. Hoile bi revealed word, oracles of God. Itu tu Ishwar tu jaldi fulfill hoi. Ishwar para maaf kuri dia toh manu na bujibo. Aji para kiman jon ete attend kurise. Ete environment aru etu bosti sob te Ishwar para tai laga grace, tai laga morom para maaf kuri dise. Kile kali person khan sob khan bi surrender kurise. And I will remember them and their sins. Iniquities aru sins. Iniquities kowa toh ama papa forefathers na punja, bhabna na ola, khata bhabna hoja, bhabna kurile bi na punja bishi ase toh. Kile itu block kuri di ase, itu spiritual warfare ase toh itu. Moi ekta target kuri ase, hoile bi itu napai. Kile itu laga curse ekta ase toh. Itu khan iniquities, transgression, hoile bi aru pap. Moi khan la sin sob aru pap forgive kura piche te go and sin no more. Bujish toh, Jesus toh Mary Magdalene te papi, public enemy thaki tu maiki toh. Taike pathor mara nai toh Jesus toh. Etia toh apni pap jai na nokuribi. Itu hosa revival ase toh. Neighbor ke, "Ai, tai khan toh eku nai, moi khan toh dhun ase." Hey, apni la dhun bi share kuribi. First church, Acts of the Apostle. Tai khan kon na thake etu khan bi share kurise. Apostle sob, church elders khan ke aina bi, "Kon toh darkar ase, jo, itu widow ke, itu orphan ke darkar ase." Tai khan itu darkar share kuri sabi toh. Moi ekta kobo. Tangkhul la bosti number C koina research kuri dikhi. Nambushi tu etu Eastern Tangkhul, Burma osor te ase. Etu la bosti tu poila ek samai te sobse last backward type ase. Moikhan Tangkhul bi moikhan south hoile bi etu khan tu like third category rakhe. Ek samai etu khan Nambushi khan tu Ishwar ke janise. Sobse likha pura bi eku nai. Etia tu sabi, tai khan kiman officer, chutu bosti officer. Bank te kam kura. Kile tai khan ekjon ekjon, etu manu tu darkar ase koile tu, tai ke modot kuribo. Aru ekta mon thake to, tar dile bi interest naloi, tai khan ekjon jo, moi la bacha tu etu darkar ase, jo, etu di thakibi. Hosa. Etu etia tu tai khan one of the richest small Tangkhul village. Baba khan hunile kali atma te kam kura tu bacha khan kiman ase, etu generation harabole na dibi de, I'm telling you. Etu generation tu aru uthibole, flower nishina uthibole, grow kure, fruit nishina multiply kuribole. Ishwar tu moi khan ke add dina, addition, 1 plus 1 kiman ase? 5. Kiman ase? 2. Oh, moi maths pure. 1 plus 3 kiman ase? Outside, young students, 1 plus 3? Ha? 4. Say loudly, 4. 2 1 are? 2 5 are? Oh, multiplication nishina, be fruitful and multiply. Ishwar tu add dia nai. Etu nimite moi sa tu family ekta tu seven, eight, six, oh, moi bi enika thakile kiman bhal na. Apni khan la bosti pra bi ekta tu dibi, moi ekta maiki ke koise, aji bimar hobole sai, bacha paise, etu pra moi etu moi di dibi na. Next time paile tu dibo paise. Moi tu bishi khushi ase. Apni khan dile bi tai tu dibo naki, tai bi dibo. Nahunile tu tai ke jai na kobi. Atma laga bacha banai dibole, atma laga life thakibole, hosa thakibole. Ekta blessing release kuribole ase. Aru tai khan ke kotha ekta ekta kobole ase. Ete, wait. Ete khara kuribole. Ahibi, ahibi. Na, ahibi, duita line bi banabi, aru ekta line bi banabi. Sabi, church. Etu apni khan laga bosti laga baba khan ase. Ekta leadership, chairman permanent nai. Leadership kon bi permanent nai dunia te. Ishwar he permanent ase. King David piche te murali tai la bacha ahi ase. Alag alag enika ahi. Etia etu la hobi, piche te tai la hobi. Hoile bi tai khan laga leadership time te. Etu khan council khan tu wise thaki kena, apni khan wise na pa nohoi de. Hoile bi Solomon nishina, Ishwar, moi khan para decision ba problem solve kura time te, especially problem solve kura time te, especially khandan khandan, bosti bosti, tribe tribe kura time te, represent kura time te, apni khan tu Ishwar laga wisdom lage to. Ishwar laga atma apni khan la takot para nohobo de. Hoile bi Ishwar laga atma para apni khan ke kam kuribole ase. Apni eku kuribole nohoi, Ishwar para atma para sikai dibole ase. Etu nimite moi khan sob khara kuribo. Bacha khan bi khara kuribi. All the young people, lift up your hand. Kon bi najane. Aro bura buri khan bi 100 years aro jabole na, kon bi najane, jubilee time to. Hoile bi etu time, 75 years jubilee moi khan kura piche te to, tai khan para lead kura ase. Etu te Ishwar apni laga wisdom, number one, atma laga wisdom. Number two, righteous judgment dibole para, justice dibole para. Aro long life, good health, aro sound mind. Sound mind. Favorism, partiality nohoi na. Etu toh hosa ase, hosa toh hosa ase koina khara kuribole para, corrupt na kura laga council leader hobole tu. Aru tai khan ke ekjon ekjon na, aru baba khan toh hat ekjon ekjon milibi, hat ini ekjon ekjon, tell them how to hold their hand. Ekjon ekjon kurina uthabi, tai ke bless kuribole ase de. Ekta hobo pra etu post te toh ekta hobole ase. Aru pastor aru apni duijon ke tate deacon, deacon kon ase? Pastor. Moikhan sob prarthana kuribo, dedicate kuribo de. Enika join kura nishina as a sign. Ekjon ekjon ke support kuribo de lage de. Ekjon ekjon girile bi ekjon uthabi. Atma te girile bi, dunia phale girile bi uthabi. Holy leaders, our council, and all everyone will know God. Lord Jesus, heal our land, give them wisdom, knowledge, and understanding. Lord Jesus, give our leaders the right decision and long life. Koina, you need to pray, okay? You understood, young people? Okay, well, so, awaz ulai na. Jisu ke mangibo de. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. My God. Bosti de Ishwar. Itu mati khan, itu hawa khan, apni na naam de dedicate kuri ase. Tai khan laga atma, tai khan laga soul, tai khan laga gaon, apni para sai dibi de. Apni para koise to na, apni laga takot para nohoi, apni laga himmat para nohoi, hoile bi moi laga atma para kuribo koise nishina. Ishwar, itu laga bosti de apni laga atma to hodai din tai khan ke guide kuribi de. Holy Spirit, apni para guide na kurile to kon para bi shikai dibole na paribo. Hoile bi tai khan laga main to Ishwar pani lagi ase de, apni para source to dekhai dibi de Ishwar. Aru itu la bosti tu, oh, etia tu moikhan tu pani tu, oh, Ishwar para dise to, koina testimony olabole bi dibi. Aru Ishwar, tai khan laga, oh, bosti laga sob manu, elders para loina, chukra chukri, ama baba loina, bacha khan laga upor te bi Ishwar, apni para Ishwar itu 3 days, apni ke mangi kina, apni ke, oh, that is mighty. Hallelujah. Apni para Ishwar sapa kuri de Ishwar. Thank you, Jesus. Apni to vachan para koise to, moi para maaf kuri dibo. Hoile bi tai khan moi ke janibole dibi, koa nishina Ishwar. Etia tu apni aru tai khan la monjot te moi rakhi di ase de. Church, righteous tribe, righteous nation banabole laga samai, Ishwar, moi offer ase de etu. Ketia Elisha para offering dise, apni para jui para ena sob khai dise nishina Ishwar. Accept kuri dibi de, tai khan laga prayer tu, tai khan laga mangya tu Ishwar. Bless kurina, ekjon ekjon support kura laga time, the year of the Lord 2026 and the years to come, till you come in glory. We pray and dedicate all our prayers and petition into your feet, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. So,